puthot pachini pon thupo. Te puthot sai angdeng dam cholonang, pini kepapon mei athepi kejai Sar Upen Hanse pensi jai ponpo. Karbi Anglong Sarame jirdi klui siklo jon si ajak keding khei apharman, longri apharman, songjapo akhei atum, songjapi akhei atum, lapen pini nangcherapdun Karbi Lammet Amei, songjapo, songjapi akhei atum, lapen pini labangso amei mate labangso akemang along nangcherapdun song throk pen helicopter akhei atum, lapen pini angtan pen kevang Lucharli Asong. Dibrugarh KSA do pulo tangte alang kemat pachini aphan choningri lo. Dibrugarh pen nangli lang ne pine. Lapen Jorhat KSA jongsi do pulo tangte. Lahenlo nelitum along kachopha pon ateng lapen puthot kepachini pon abangke lahenlo, Karbi Rong Asar Amei ilitum havar tin lang kehang longji detpo, lasi methang methang tin pen la. To aphrangsi pherangke ajirpo ajirpi lapen ke Karbi Anglong arat aphan, angtan Karbi arat aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi pini pherangke amei kedo athepi ke lapu helo. Je chiklo jon throksi se Karbi lo kacharli asong iklaivet do nangji pu Karbi Rong Asar Amei lapen KCS lapen Lammet Amei lapen ke Karap lapen ke ex KSA barim atum pen KSA iklaivet do nangji pu klembom vangbom pini an angdung kiti arni tarik 28. Laso arni sitame son sonni asabo kachitonte pen ajoksi pini ladak nangkachetongdun KSA ropli atum alangtum korte bangphli chingvai thusi non kevangji Matijong achiklo tarik 12 si puthot laso a isivet ke iklaivet kedo chingrum thuji lapen thu non nangkedunde KSA Sumir lapen ke Jameson Timung along sitame la KSA ropli lapen rong asar lapen ke kepangrum abangphu atum an alanglitum along humri dampo. Lasi la non kevangji Matijong tarik 12 si KSA kechingrum iklaivet kedo aphansi pini la nangchetongdun pini KSA ropli atum cheparai alamthe si pini nelitum pini bangso amei sitame pen kacheparai pon. Lasi pini laso pherangke amei along than pon-iklo. La non kevangji tarik 12 along labangso kilik along tangtang kedo KSA atum aphan vote kejok avarsai piji ma pike? Laso aputhak alam ke mo hejong Bokakhat KSA alangli sitame pulo, labangke la kilik abangke nangjokdunde pulo, sitame laso abang abangke angtan a KSA atum aphan kilik apor pi matangte asai pi pipe ke abangke ladak non kedobom ropho atum kachingvai along pensi klang ponpo. Kedamtang apor nanglitum ahin pen kepangdak pon Phaikuni ni phai 24 ke election kedopo pusi nanglitum pen pathik ponlo. Lapen apithu alang nanglitum pen ko arni larthusi ni phai 28 pini abangke kilik tang pedo ponvekpo pusi nanglitum ahin pen pangdak ponlo. Sitame pini thekdam longje, pini kachingrum along election abang pedodedet, kopi athe si pedo pon-ikdet ne? Kedamtang tarik 24 election doji alamthe abangke dak nelitum kepha raprap KCS atum abangta alanglitum dak Morigaon festival dokok, Karbi festival, ma alangtum ta team pen damnei pu amatsi alanglitum tame nangchepaklanglo. Lason thakthaksi Karbi Lammet Asong sitame kaprek asai dokok alamsi. Lapen thu alangli Mirjeng Kro ke sitame operation pusi atarik arni purilo amatsi laso arni abangke doridetlo. Lasi halaso arni 20 tarik kachingvai arnisi hotsi pini tarik 28 arni hot iklo. Lapen ke laso angbong sitame nelitum la pini election kebiji pu alamthe abangke alanglitum pen menmen adhek atum abang pu apor kipi pen chepangrum thekthe lason ta akoi nelitum aphan dolo, rong asar atum aphan dolo. Sitame nelitum laso aphuthak abangke nelitum diya chehanglo, lapen ke laso ahormu abangke nelitum letdetlo, tevoiphit sitame la kechepatedunji abangphu atum aphan sitame nelitum along ta kechepatedunji abangphu amen nelitum along nangleledet ajoine amatsi nelitum ta paklar thekthedet. Pini lasi, robana. Lasi pini nangchetongdun abangke labangke ro phli lo. Athe mane Thomson KSA lo, district kip, lapen Mirjeng Kro lake Inglongpho KSA, lapen ke Samson Teron KSA, lapen ke Samson Jameson Timung KSA lo, alangli pidap sitame, ahem sitame, alangli arong agaonbura, arong asar si, alangli hem damveklo, vangji pusi alangli pulo. Lapen thu, alangli sitame labangke kachesong, iklaivet dopo, kachingrum along abangke, cherai alamthe alang ta suhi dolo, kedamtang 26 October arni abangke. Sitame pini alangli rong asar Sojong alangli arong asar nelitum aphan Central Committee along nangpale abangke dunji damji pusi alangli nangpaklang, sita alangli pini vangve. Pi apotlo ne labang nelitum ta chinidetlo, laso aphuthak ke humri dam nangkok, lam nangkok, kok. Inut banghini atum pen komo election a-process abang nelitum aphan pachini pameme bang ko-ansi kethur longji ma, lapen ke kachingvaiji aphan ma la election along kepatusi, election kepadoji arni ta nelitum aphan pachini pameme pu alamthe ta alangtum ahin pen chepaklang dolo, laso aphuthak ahin pen alangtum pilo pupo. Laso aphuthak lake monit alangtang ningjelo je chepatedunji abangphu amen. Lapen ke alanglitum ta nomination file aphan bayok ta amen nangklangledet, nangpaleledet amatsi nelitum dak ta laso abangke pilongledetlo. Sitame laso angbong abangke mesen pu pulo tangte pini angbong ta un ke unji he. Sitame alanglitum sitame laso thetheni ta hoito klem rapet abangphu atum sitame kachedonde dokok tahai mene. Laso apotsi sitame puthot ningding ningjon pen isiver klaidi abangsi ilitum aphi churi lam thomkep, pang churi lam thomkep. Laso alam pen matha pensi pini ro phli atum sitame alanglitum puthot chingvai thusi non kevangji hithi ruini an apor nangchohanglo. Lasi kadokave atum ta chedon sar pensi pini pherangke amei pen pachinilo kadokave Karbi Anglong arat atum aphanta. Election abang mentulo padoipo ke? Hithi ruini, election ma mate selection? Halaso arni abangke election pusitame hithi ruini pen angbong, latum angbong pensi ako election matangte selection sitame latum pensi chingvai pon thupo. Sitame alanglitum chingki chethanji lapen ke ako ser korte apot patpak hanta bat nangne pu alamthe alanglitum ta ning kangsam pen iruvet kedo aphansi alangtum ta laso alamthe vanlo, mesenlo laso alamthe ke. Ako lason thaksi patui ajo 10 baji apor Sumit Timung apo sitame neli chingkilong je non batai isi apor nangpitha je neli so aphan ta neli ta chebaiji, iklaivet si dun nangji pu alangli saru pen sitame neliphan ta neli phone chingkilo, alangli sitame alangliphan ta nelitum ta man ping pinangkoklo, alangli ta saru sarang amonit, lasi anuttin abangphu sitame ilitum kachechok kachetheng, kacheber, hem rit kachepri, lahai abangke ilitum ke nangnedetji apot keme iklaivetji abangphu atum sitame puthot aning chirui thura iklaivet dora Karbi ahamphang aphan kepaklar thuji aphansi kadokave KSA atum aphanta choningri pon. Kedamtang apor ahut KSA ro apot ta chingrumpo pu abang ke lamchak chipi rintilo. Sitame pini abang ke KSA ro ko-an lo kachetong lapen ke komat mat KSA lo ke chekroikre? Pini kachekroikre pu alam the abang ke, isi abang ke kachekroi atiang lo, kevoiphit sitame alangli Jameson Timung abang jongsi vang puson te laso election process achon det tahai. Ta alangli dunmei pusi pulo, la election process abang ke chokche chotpon nangpatidundelo pu alam the anvetlo. Lasi alanglitum angbong kosonsi kematha lone, jongjungsi kematha lone, khei aphansi kematha lone, chininedetlo. Kevoiphit sitame nelitum kepangrum atum ahin pen abang ke, alanglitum iklai vek kedo aphansi nelitum abang ke ningding ningjon pensi pangrum bomlo. Akoson nangthaksi alanglitum ta puthot chikurbir thek pen khei aphan chari charlom lapen ke longri rongpat jutang jubat pen danglok Karbi akemang Hemprek apustak tame alanglitum KSA atum japon ra palong van thek asonte pusi nelitum abang ke ning chethe pensi alanglitum pangrumlo.